go. Ja, omdat mi ben poti den tapu private. Mi no sabi fa a go tapu private, maar eerst go tapu private. Ja, mensen, ik ben weer op YouTube. Ik ben op Facebook. Mensen, alleen fa mi e taki. Mensen tapu YouTube. Odi, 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 lespeki grani. Oh yes, mi bel mi no baka. Ya, mensen. Odi, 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 odi. San na wan. Ya, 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 ya. Odi, odi, mensen. Lespeki, lespeki. Ya, mensen. Dan wi tide wi o taki abra yorka fyofyo, mensen. Yorka fyofyo. Omdat sanede wan sisa aksi mi, san na wan yorka fyofyo. Dan mi taki, mi no sabi, kon mi aksi na bigisma. Kon mi aksi Titi. Dan Titi piki mi. Maar mensen, verleden week mi kon nanga wan program, woensdag, nanga wan program, mensen. San mi kon, mi no wani go dyugudyugu dyaso, kon mi puru a sani disi. San mi kon du, omdat sanede wan lo sma e yere mi e taki na kantasi, mi na kantasi obia. Na obia fu mi na wan kantasi. Èn sonten den no yere a tongo noiti, dan mi prakseri, mi ben sidon dorosei verleden week zondag. Sidon dorosei, dan mi ben taki pikinso ini a tongo, dan Titi taigi mi, sanede yu no e taki a tongo, meki sma yere a tongo fu mi. Dan mi taki a bun, dan mi go kruderi nanga misrefi, dan mi taki a bun, dan woensdag, dan mi kon taki na tongo nanga Kumanti tongo. A no taki dusi en, dusi Titi, a no man di ben, a no wrak e wrak, ma a kon taki abra, kon bari odi gi un ala sma, a kon taki suma na en, a kon kari en, a kon kari ala den wan, ala den konfo fu en san de, a kon bari ala den konfo san de tapu lontu libisama, a no alamala san a sabi, èn a kon taki abra a tongo fu en. A kon taki san e pasa ini a tongo fu konfo. A leki so a Kumanti kon tu, kon taki, kon bari odi tu, èn a kon taki abra a tongo èn san e pasa furu, taki a sma e taki tongo, e taki den taki Kromanti tongo, maar a no a Kromanti tongo. Wan sma aksi mi, wan bigi sma aksi mi taki, Gino, a kan de so taki yu kan leri wan tongo? Iniwan tongo tapu a grontapu yu kan leri. Un sabi taki a Kumanti tongo e mopo na presi san den kari, kon mi luku even na fa a presi nen, dan mi kan taigi un a nen pe a presi de, Kumasi. Na wan kondre na ini Ghana, wan dorpu ini Ghana, den man e kari Kumasi. A dape den man e taki a Kromanti taal. A dape a Kromanti taal mopo. Ghana ben kari fosi Asanti. Den ben kari Ghana fosi. Asanti a ben nen, na den Asanti sama. A Kumasi na wan dorpu pe a Kumanti. Efu yu go dape, yu tan dape wantu yari so, yu kan leri a tongo, a Kumanti tongo. Ma yu no kan leri a Kumanti tongo ini wan dei. San wi e yere na san wantu sma ferstan, san sonten sonten yere den taki, den ferstan wantu wortu, ma un sabi a sani, libisama, efu yu yere wan tori, a tori pikinso, ma te yu yere a tori kon bigi so. Dati taki, den yere, ma den drai en. Den drai den wortu. Dan yu o prakseri dati na a tongo, èn dati na den wortu san den sma e taki. Yu e yere wan lo sani san e psa ini a tongo, ma wan tongo na san konfo. A Kumanti tongo na wan yorka tongo, na wan sama san ben de na ini Kuwasi, bari tapu wan, na tata gi a yorka dati makti. Dan wi e taki Kumanti. A Kumanti tongo, toch, te yu e si wan sma e taki a Kumanti tongo, dati taki a yeye, a konfo de tapu a sma. A konfo de nanga a sma. A no taki yu o si a sma o bari, a sma o taki, no, son sma kan sidon leki mi kan sidon so, mi kan taki, hei, mi a go a tu si a boko ne a muti de ne, mi kede a ungu fa tata genge de de dodo. Ma a wani tini ma a kon na. Mi a wan tiki mi a titi mi a koto kangu. Taki mi na wan kuna mi a kutu pa ungu fi a kada. Mi de mi a kuna na, mi de bada ungu, mi kan go de a kusi sama ungu. Dati na Kumanti tongo. Verstaan? Maar yu abi taki son man e leri wantu sani dan den taki. Daarom un arki altijd, te sma e taki den taki Kromanti, un mus luku altijd den taki a sem sani, over en over en over a sem sani den taki. Den sem woorden mi e bedoel. Ma un no go tapu dati tide, tide un o taki abra yorka fyofyo. Ma san mi wani taigi unu, un mus sabi Kromanti tongo de, èn na te a yeye, un Sranan, san e libi na Sranan, un Sranan sma, san e Kromanti e bari tapu un ede, toch? Na a yeye dati, toch? A yeye, a konfo dati, wan kan taki a taal. Yu leki libisama kan taki yu o go bigin taki Kromanti, leki fa mi ya mi kan bigin taki. Ma yu miti waka, un miti a strati, dan den o taki, ei, kon taki Kromanti. Mi no man taki en. Mi no man taki en. Yu ferstan? Na te a yeye, te titi gi a yeye pasi, a Kromanti pasi, meki a Kromanti kon, dan a Kromanti, te mi kari en tu. Ferstan? Mi kari en kon taki ei kon. Leki fa mi kan kari Apuku kon. Èn meki Apuku taki Apuku tongo. A Luangu. Ferstan? Dan a yeye waka kon. Dan yu kon taki. A so a e go. Yu no kan leri wan tongo ini wan yuru. Is onmogelijk. Efu sma, èn luku fa mi dya, efu mi e taki a tongo heri dei anga wan sma san e taki a Kromanti tongo, toch? Dan efu wan tyinengre de of suma de, a tan, kon taki ini wan oso, mi e tan dya, kon taki fa mi e tan dya so, dan mi nanga a frow mi e taki soso Kromanti. Toch? Ma yu kon taki yu kon, yu na wan neef mi kon, dan yu kon tan nanga mi. En lange tijd, yu o sabi a tongo bika yu o leri en. Na gewoon wan taal. Ma a no teki wantu yuru fu sabi en. Nee. A no go so. Mensen, tide wi o taki abra fyofyo. San na fyofyo? Fa fyofyo e bestaan, e sa. Iniwan libisma kan meki fyofyo. Yorka, fu yu yere yorka, dat betekent dede. Sabana weri wete kon, dede suma, sabana weri wete kon. Ferstan? Mama kan meki fyofyo tapu en pikin. Papa kan meki fyofyo tapu en pikin. Ferstan? Ma a yorka fyofyo, arki bun. Na pe a abi wan lo fasi de a yorka fyofyo e ontstaan. Wan lo fasi, a no wan lo fasi, ma wan tu fasi de. Mi o gi wan. Wan, na te wan famiri. Arki bun ya o. Na te wan famiri. Kon taki, kon mi gi wan voorbeeld. Kon taki luku fa yu dape de. Dan yu, yu a wan pikin, dan wan sama, toch, kiri na pikin fu yu. Toch, a sama kiri yu pikin, kon taki a sama sutu a pikin fu yu. Dan a dede. Ma bij ongeluk, a sani psa. Ma na yu now, toch, yu go a sabana now, go teki wan a yorka fu a sma, kon a yorka fu a sma now. Yu teki a yorka fu a sma, puru a sabana kon, dan yu seni en fu go du ogri. Seni en go fu go kiri den sma tu. Te a yorka dati mopo kon na sabana. Te a yorka mopo a sabana, a go du a tori san yu taigi en fu du. Dan a yorka dati taki bada o kai yu now. Dan o tan nanga yu ini yu. Dan a yorka dati e tron wan yorka fyofyo. Bika na a mofo san yu puru, na yu go teki en go du ogri. Na wan yorka fyofyo dape tu. Èn den sani dati, a yorka dati, na mama problem o sidon nanga yu. Nanga yu de pikin fu yu. Dati na wan vorm fu yorka fyofyo tu. Dan wan trawan de. San mi o gi unu tu. Den aksi en fa yu e puru na yorka fyofyo dati. Mensen, te dede de, yu kari dede tapu trawan, dan trawan dede. San yu denki o psa te na yorka dati a fu teki fu go a sabana? A yorka sonten e taki mi no e go a sabana, efu mi go a sabana mi o teki wan sama go nanga mi. Dan dido, dido, sonten, sonten wi e si sama e go du sani. Sonten, sonten wi e si taki obiasma e drai sma taki no, mi no man yepi yu. Bika un yepi unsrefi, bika a wroko dati a no fu mi. Omdat san ede, efu a obiasma dati waka go fu du a wroko, tapu na wroko dati a sabi taki wan kunku, 100% sama o dede. Dan no wan tyari a obia dati, no wan tyari a nen fu dati, bika yu o yere taki na a obiasama meki a sani dati psa. Dan a obia no e go, dan a obia taki no, mi no e du a wroko dati. A tra sani de, a tra fyofyo de. Arki bun. Te wan famiri. Arki bun. Te wan famiri meki sweri. Arki bun. Te wan famiri meki sweri nanga wan sweri, nanga wan yorka. Dan a taigi a yorka taki, a yorka mus go kiri sama. Èn dati sonten a wan pranasi, sonten den sma na ini pranasi. A mus go kiri sama. Den go teki wan yorka. Den go kiri wan sma. Den kiri a sma, a no wan sma, wan sma ini a famiri srefi, den kiri, bika a sweri taki, un mus kiri wan sma, kon poti en so offer, ma offer disi o de wan dede. O de wan dede pe wan sma ini a bere, den o teki wan sma ini a bere, dan den o kiri en. Èn dati na offer san a sweri wani. Èn un no prakseri a sani dati no de. A sani de. A sweri dati, a sweri de san e aksi den sani dati. Aksi wan dede sama. San a sweri e du, a sweri e teki a yorka fu a sama dati. Ma sonten, sonten den kiri a sma, dan a yorka dati e de, kon taki den kiri en na wan presi, dan a yorka dati no e go a sabana te den kiri en, a yorka dati e waka lontu. E waka lontu ini a bere, e suku en presi, e suku en tanpe. A vorm dati na wan yorka fyofyo. Bika na wan sweri, ati wara, na wan sweri aksi fu wan dede, fu wan sama. Dan san e psa, a sweri dati toch, ala leisi te a wani wan sani, na dati o aksi. Wan dede sama yorka. Yu mus kiri wan sama gi en. Fu abi a makti, fu abi sani san a kan gi yu. Èn sama de, te nanga dei tide, e du a sani dati. Ma fa den du en? Den du en tapu tapu, taki sama no sabi, no kon tapu a idei taki na wan sweri aksi fu so wan sani. Dan sonten, sonten yu si, sonten, sonten yu si, den go kiri a sma srefi. Tyari a sma go kiri. Of sonten den poti wan sani na a sma nyan, dan den kiri a sma so wan fasi tu. Ma no zomaar a sma dede. Omdat a sweri ben wani en. Dati na wan yorka fyofyo. Un ferstan? Èn a sweri dati, toch, te den sma later no e luku na sweri, èn no e gi a sweri a tori dati, a dede. Dan heri prufu, soso weri sani, san sma e dede. A dede e si, soso dede. Bika san a sweri sa e du, a e go kiri sama. Èn a sani dati, a fyofyo dati, na wan fu den tranga sortu fyofyo fu kmopo. Want a sweri dati o aksi furu sani. A no aksi soso dede. Èn a sweri dati no o gwe. Dati na yorka fyofyo den kari dati tu. Èn den sani dati, sonten a tranga fu kon si taki, brada, a tranga, brada, mi kisi a boskopu, mi o taki nanga yu later. A tranga fu yu kon sabi taki na so wan sani de. A fasi fa a famiri kan sabi taki so wan sani de, dan na wan kabra a waka kon fu kon taki taki, luku, san de ini a bere, of wan konfo san, of wan obia san de, of wan konfo san de, kan kon taki abra sani dati sonten, sonten. Tyari boskopu kon, kon taki luku, na wan yorka fyofyo de. Ma sonten, sonten a sani dati moeilijk fu sabi. Sonten, sonten gaan obia sama, den no man sabi. Want a sani e kibri sonten, sonten so ini wan uku, dati sonten, sonten yu no man feni en. Yu mus abi bun ai, bun sabi fu sabi. Èn moro furu, den obia sama. Leki mi, te yu kon tapu yorka fyofyo, a no taki mi o lon. Ma mi o taigi a famiri fu go densrefi fu du san den abi fu du. Mi o taigi den san e pasa. Èn na dati den abi fu du densrefi. Mi kan sori den wantu sani san den mus du, ma mi no e teki a wroko dati. Omdat san ede, wan yorka fyofyo na wan sani san wan libisama, san sma kon na wan, e denki èn du. Dati taki, yu du en anga yu espresi. Yu du en bika yu sabi san yu e du. Yu ferstan? Sonten, sonten, yu abi tra yorka fyofyo tu. Toch? Yu abi trawan san de. Ma den disi san mi kari na den moro bigiwan tan de. Omdat san ede, den disi, famiri no wani kon na wan noiti fu lusu na a problema disi. Omdat san ede, famiri sabi san ben pasa bifo, bifo. Dan den no wani kon. Den no wani kon srefsrefi. Yu abi wan trawan tu. Wan tra yorka fyofyo san de tu. Na te wan sama go teki wan dagu, wan sneki, ma na wan fu du den tapu. Ma dan a poti wan yorka, go teki wan yorka, dan a poti en tapu na dagwe disi. Toch? Dan a dagwe disi e go fu kiri sama. A no e kon fu tyari moni, ma fu du ogri, fu kiri sma. A opdracht san mi e gi a dagwe disi, a yorka, taki go kiri so, go kiri so, go kiri so. Want yu abi libisma de nanga soso prakseri. Soso ogri prakseri. Dan a sani disi e pasa. Èn den sani disi, efu yu abi en ini yu bere, yorka fyofyo, toch? Mi no abi sabi fu en, fu taigi taki yu kan tapu so fu en. Yu kan begi, aksi pardon na Nana Tata. Èn suku fu kari a famiri kon na wan. Èn efu yu man kari na a yorka disi kon fu taki nanga en. Wan sonten, sonten a de taki, taki kan taki, yere kan yere. Ma sonten, sonten a no de. Èn daarom yu e si wan lo sma e lon go a kerki tu, bika den sabi san ben pasa bifo ini a bere. Son sma, yu abi wan tra fyofyo tu, pe na sweri e aksi taki koti wan sma anu, koti wan sma futu. Dan leki te wi abi den, fa den kari en, den gangster, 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 den gang, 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 pe den man taki fu kon ini a gang, yu du so, so, so. A so a sweri de, taki so wan sma, yu mus kapu a sma anu puru, yu mus kapu a sma futu, of kapu a sma ede puru sonten tu, dati a yorka fyofyo. Solanga a e go fu dede. Toch? Solanga a e go fu dede. Yu du wan sani, wan sma kon dede. A dape a yorka fyofyo e bigin. Èn te a bigin, tapu no de. Te a bigin, tapu no de, no, a no de. A Nana Tata srefi drai en baka gi yu. A drai, Tata drai en baka gi a heri dorpu, a heri pranasi. Omdat san ede, luku, den sani disi e psa nanga, son leisi e psa nanga wan sama e meki en, son leisi e psa nanga wan lo sma san e meki en. Bika sonten, sonten yu abi sama, wan siki kan de ini wan pranasi, dan den go rad, go taki nanga densrefi, anga taki nanga den konfo, of taki nanga sweri. Dan sweri taki luku, fu meki a problema disi go, wi abi fu go, wi abi fu kiri wan sama. Son leisi den kiri agu, den kiri sani, ma son leisi a yorka sweri, a yorka fyofyo, na kiri wan libisama. Bika a sweri a so taki efu yu du dati, dati o psa, dati o psa, èn so o psa, so o psa. Dan a sani de. Èn te nanga deiti, dan a no Sranan wan sani e psa, mensen. Ini Afrika, ini tra kondre. Un o prakseri na Sranan wan sabi yorka fyofyo. No, no. Mensen, mi o taigi wan sani. Iniwan sani san un abi na Sranan, san wi libisma abi. Un no prakseri na Sranan sma, blaka sma, Hindustani, Yapanesi abi den sani disi. No. A heri grontapu lai nanga den. Want a no un wawan de. A no un wan konfo. Dan un denki taki a sani disi na ala sei a de. Ma sonten yu no e yere fu en. A yorka fu yu, yu no o yere en so gemakkelijk. Omdat sma no sabi sani te a dyugudyugu e psa. No, sma no sabi. Yu e waka so, yu e waka so, yu e waka so, yu no sabi. Te leki wan konfo kon taigi, te leki wan kabra kon taigi taki luku disi e psa. Of na Aisa kon taigi, of wan bakru kon taigi taki luku na so e psa ini a bere fu yu. Dan yu e sabi san e psa. Of na yorka waka kon taigi yusrefi taki, yu sabi san e psa nanga yu. Yu sabi san e du nanga disi, du nanga dati. Na sowan sani, sowan sani. Of na mi e du en. Bika so, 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 so. Na dati sa, na dati sa, na dati sa. Na so a de na ini na yorka. Fyofyo. Daarom te yu e waka strati sonten, sonten yu e si sma e waka wan fasi, son sma de wan fasi. Sonten a sma san e waka na fa, a no en suku. Sonten, sonten na san a famiri suku, kan kon na en tapu. Verstaan? En omdat a famiri no wani du noti baka dati, abra sani dati, dan den e lon. Ala sma e lon, ala sma e lon. Disi e go a kiki, dati e go a di, ala sma e lon. En efu yu go na wan sma san no abi sabi trutru fu obia, dan yu leki libisama san waka go na den sma disi o du wan lo law sani. Fu a bun o kon moro tapu moro ogri. Omdat san ede, a sani o si taki na so law èn a o poti moro hebi na yu tapu. Dan sma e wani taigi taki yu mus wasi yusrefi uit a bere. Yu o fyofyo. Noti no man puru. Yu no kan wasi, yu no kan wasi wan sma puru uit wan bere. Yu no so fasi dati kiri yu, dati dede yu o dede, dan yu kmopo uit a bere, dati na yu no wan fasi. Ma te nanga solisi, solisi yu no mu poti srefi uit en. Dan a de so taki mensen, wan yorka fyofyo, fa yu kan sabi na wan yorka fyofyo? Na te wan sma ini a bere kisi na boskopu, dan a sma go ferteri na famiri taki luku, na so wan sani de. Ma efu yu no kisi na boskopu, yu no sabi. Tenzij yu waka go na wan obia sama san sidon a bangi, dan a taigi taki luku, na so wan sani de ini a bere fu yu. Wan mama sani de. Wan tra yorka fyofyo de baka san kan naki a mi ede so net. Toch? San mi ben taigi wan sama, wan famiri. Toch, arki bun. Na te wan sma, arki bun. Te wan famiri, a kan de wan pranasi. Kon taki wan Aukaner nanga wan Saramakaner, hè? Wan Aukaner teki wan Saramaka sama. A uma na fu Saramaka, a Aukaner na wan manenge. Dan wan sani psa, a Saramaka uma kande meki wan pikin. Ma pikin san a meki kon malengri. Dan den Aukaner sama taki, want a sma e tan na den Aukaner. Dan den Aukaner taki, yere no, a pikin disi, wi o kiri en bika a o tyari bruya ini a pranasi. O tyari ongoloku ini a pranasi. Want a wan malengri pikin. A kan de wan albino pikin tu. Dan den taki den o kiri en. Of den o puru en uit a pranasi, kon taki den taki den o kiri en. Èn a e pasa. Mi no e taki na den Aukaners, na wan voorbeeld mi e gi unu, un ferstan bun san mi e taki, hè? San mi e taki. A wan voorbeeld, a ben kan de wan Koroman, wan Paraman. Of wan Paraman nanga wan Saramakaman. Wan Saramakaman, Saramaka sma. Un ferstan? Na wan voorbeeld mi e gi unu. San e psa now? Na den Aukaners den kiri a pikin. A wan yorka fyofyo den meki now. Dan te a yorka meki ini a, te wan yorka fyofyo meki a pranasi dati. Den Aukaners dape. A no wan, a no tu, a heri pranasi abi na yorka fyofyo. Bika san psa, a psa ini a pranasi. Den teki wan sma libi sondro a nana tata ben wani. Dan den teki a sma libi. Dan a sani dati, A wan yorka fyofyo, a wan kunu, wan mama bigi kunu. San ala den sma, kleinkinderen, ala pikin san e gebore, ala sma san de. Mama problema nanga den. Ala sortu siki, ala sortu sani e naki den. Omdat sanede, den meki wan yorka fyofyo. Èn a yorka fyofyo dati e go omen ten, omen ten, solanga na tata no taki oten na a fyofyo disi o tapu, oten a sani disi o tapu, èn san den sama abi fu du, a fyofyo disi no e gwe. Èn no e gwe srefsrefi. Dan yu e si taki ini a pranasi dati, ala sortu sani e pasa. Winsi den sma froisi kmopo uit a pranasi go ala sei fu a grontapu. Den pikin abi problema, den granpikin abi, ala sma abi problema. Èn a fyofyo dati o de tranga, mama tranga fu kmopo. Omdat sanede, a pasa ini wan pranasi. Den sama san meki en, den sabi trutru tak' sowan sani no pasa, ma kande yu abi wan nomo ini a pranasi, a e taki ai kon du dati, dan den trawan go na en lon na en baka. Ma den trawan sabi taki no, un no mus kan du a sani, a no wan bun sani. Ma dan yu sabi sma e meki sani san no de. San no de so, èn trawan e frede tu, dan den go baka. Den sani disi, a fyofyo disi, mi o taigi unu. Yu no wani gebore uit a bere dati, uit den sma dati. Srefsrefi, omdat sanede, na problem san o psa, san o psa nanga den. Ala sortu sani, ala sortu siki san de tapu a grontapu, ala sortu skin-ati, ala sortu dede. Fa sama kan dede, sama o dede, sama o siki. Èn sonten, sonten a sani de taki son leisi libisma e fergiti sani esi-esi te den du sani. Den fergiti sani esi-esi so, baw, baw, baw. Snel, snel, ala sma e fergiti sani, dan den no sabi moro san psa. Tenzij wan fu den ini a pranasi lon miti nanga wan obia san kan koti na tori gi den taki luku, na sowan sani psa ini a pranasi sowan ten. Èn son leisi na omen yari dan yu o yere fu a tori dati, yu o yere fu a fyofyo dati, yu o yere san den sama du. Yu san e kon now, yu no sabi noti fu en. Te yu yere fu en, yusrefi o skreki taki san psa. Èn dan, èn moro furu tu, mi o taigi un wan sani tu. Un musu go arki, go informeer taki efu na sowan sani ben pasa sowan ten. Èn sonten o de so taki yu go, ma yu no man feni no wan sma kan taigi yu a tori dati. Omdat sanede, den alamala san ben du en no taki. No taki a sani srefsrefi, den dede go anga kunu disi, anga san den dede ede. San den du. Pardon. Dan yu san e waka kon, den aksi srefi efu na so a sani disi de. Na tru. Na tru na sowan sani psa. Sonten, sonten a obia kan waka go teki na yorka san den kiri. Kon meki si taki, luku, disi na yorka san o kiri, na yorka disi san o, na sama san yorka disi ben de, na sowan sani, sowan sani psa. Èn sonten, sonten ala den sani disi, yorka fyofyo, a dede o pasa baka. No wan tra sani. Wan sma o lasi en libi. Den aksi srefi, ya, ma dan fa a o pasa, ma fa Nana Tata kan meki a sani? Nana Tata a noti fu du anga tori disi, bika den sama sabi, ben sabi taki sowan sani o pasa efu den du sowan sani. Luku, mi o taigi wan sani. Yu denki sama te den go du wan sani, den sabi ini den ede taki efu mi du sowan sani, kande mi o lusu, ma kande mi o fasi. Èn mi o fasi tu, bika yu no man lon fu en. Den sabi. Ma toch den du en, bika sanede? Den prakseri, den kan du en. Den prakseri, mi kan du en. Den prakseri, ma mi no trobi. Èn dati na a moro law sani san wan libisma kan du. Want te yu teki wan libi fu wan libisama, wan pikinenge, dan yu afrontu na Nana Tata glagla. Yu afrontu na Nana Tata. Yu afrontu te, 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 yu afrontu ala den konfo. Ala den yorka, ala den bakru yu afrontu. Winsi bakru, yu e gi a opdracht fu go kiri wan sma, yorka tu, yorka e go kiri direct, brrr, bika den pai en, bika san wan mopo pai de. Ma yu mus sabi taki san yu e du no bun. Ala sma sabi te den no du wan bun sani, den sabi. No wan sma no taigi taki, mi no ben sabi. A no kan, yu e lei. Yu e lei. Na leki te wan sma e taigi yu wan sani taki ai so, ai na wan puku bari dape, ma te yu luku bun, of te sma luku bun, den luku taki no, a no wan puku. Of te, ei, na wan puku tongo dape. No, a no wan puku tongo. Te wan tyiman kon na yu fesi, a e bigin taki Kromanti, di yu o prakseri na wan Kromanti dape. No, a no wan Kromanti dape. Omdat saide, iniwan libisama sabi taki ala sani san yu e du, pai, san yu e du san no bun, yu o kisi pai. Èn mi o taigi yu wan sani, arki bun yere, mi o taigi yu wan sani dyaso. Yu sabi a yorka fyofyo toch. Yu sabi omeni begi na a famiri disi abi fu begi. Yu sabi omeni sani den abi fu du fu soso kari na a yorka kon, fosi a yorka doro. Èn a ten san a yorka e kon, toch, te a yorka e waka kon, dan den sama mus sabi taki san e waka, san o waka kon, a no taki na gewoon o waka kon, waka kon, ala sani o ferteri, ala sani. Èn o sori tu fa den kiri en. Èn te a waka kon, dan o taki taki so, na sowan sma, sowan sma du en. Na so peesi pe den ben tyari mi go kiri en. Son leisi te den kiri, den no e beri a sama, na trowe den trowe en. Son leisi den trowe a liba, trowe den trowe a sowru, a pe den trowe en. Ma den no e beri a sma disi. Den no e tyari a buba. Na te sma feni en, dan den sma go beri en. Ma yorka no gwe. Èn moro furu, èn a no moro furu, dan so a dati e psa, dati e psa. Yorka fyofyo. A sma te wan pranasi meki en, na dati e psa. A sma dati no e kisi wan beri. Na later efu sma go feni a dede, a skin, dan den go beri en. Dan a famiri kande, a mama of a papa fu a sma, a pikin, e go beri en. Ma den sma san kiri en, a dape den libi en pe den kiri en. A so na yorka fyofyo disi e psa, mensen. Omdat saide, mensen, un leki libisama, un no mus teki ala sani san un e yere, san un e si, san un e smeri, na fasi san un e denki na dati. Un altijd mus aksi na Nana Tata, nanga den konfo san de bifo, bifo. Aksi den taki, na so un musu du. Èn moro furu, mensen, te den sani disi e psa, dan sonten yu si na atibron e psa, dan yu e si a tori, den sani disi e psa. Sonten tu na san wan libisma wani. Want wan sweri kan taki, ei, mi e gi omeni, omeni, omeni sani, mi e gi omeni makti, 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 makti te taki kaba no de. Dan yu sa de nanga a sani taki yu wani. Want a sani fu libisma, mi wani. Mi wani disi, mi wani dati. Dan sweri o taigi taki a sani san yu go teki, a yorka of a bakru san yu go teki, o taigi, oké. Ma yu du so gi mi, du so gi mi, du so gi mi, dan mi o du ala sani, dan mi o gi ala sani. Yu mus teki sowan sma, yu mus kiri a sma dati. Dan yu o denki taki, wakti, wakti, wakti even. Efu yu abi bun ferstan, yu o taki, wakti, kiri wan sma, no, mi no wani a sani dati. Ma den o taigi taki, efu yu wani, èn yu sa wani, yu o go du en. Want yu no abi, yu wani toch. Dan yu o go du en. Daarom yu e si, daarom sabi. Te wi e si sama abi sani, no abi bigi ai, bika yu no sabi taki a libisma dati san yu si abi, Yu no si a mama problem, mama sani san du ini en libi. Now a e waka so bun, taki a e lafu, a e du ala so sani, a e prei mevrouw of meneer de goeie, de beste. Ma yu no sabi den mama sani san a du dati kande a kiri wan libisma fu abi san a abi tide. Daarom un no bigi ai tapu sma. Èn sonten, sonten, wi abi fu luku san wi e teki fu libisma. Omdat san ede, san a libisma e gi, a e prati disi so, na yorka fyofyo. Yu ferstan, un ferstan. Daarom un mus sabi wan sani. A moro betre un aksi te un e waka. Un waka na a fasi fa yu leki yorka, leki konfo, leki nanapikin wani, èn aksi yusrefi altijd: o fa san disi bun of disi no bun. Mi kan teki disi of mi no kan teki disi. Mi kan abi disi of mi no kan abi disi. Omdat san ede, te a e kon fu du ogri, na yu es'esi a daai mofo doro. Yu no abi fu kari ensrefi a de, san yu denki a de kaba. Omdat mi e taigi un wan sani dyaso. Un mus sabi taki wan yorka fyofyo, wan sani fowtu san yu kan meki, dan yu heri famiri kan go na sabana, e kan go na sabana so leki paw. Kan go na sabana so daw, daw, daw. Omdati yorka, te un no prei nanga yorka. Te yu kon tapu yorka, un no prei nanga den. Kon mi gi wan fasi. Efu yu granmama dede toch, yu granmama ben de a moro bun libisama tapu a grontapu. En anu ben krin, en ati ben krin. Dan a kon dede, a kon pasa libi. Dan wan sama go na sabana go teki en. Yu no denki na yorka dati na yu granmama. A no yu granmama moro. Na yorka, en denki no de leki dan a libi, dan a buba ben de. Te a yorka dati waka kmopo a sabana kon, sama go teki en fu go du ogri. Dan yusrefi o taki: san psa? Na so ogri mi granmama ben de, of so ogri mi granmama kon tan? A no yu granmama. A wan yorka dape now. Kon taki granmama ben de, a no sani dape moro. Na wan, a opdracht san a e kisi fu du, a dati a o du. A no trobi. A o du en, bika sama pai en, gi en tangi fu go du a tori dati, fu du san a mus du. Èn den sani dati, a yorka fyofyo tu. Son e taki, o, yu go teki wan wisiwisi wan sma. No. Yu go teki wan yorka, èn meki wan yorka fyofyo. Un ferstan? Èn dati son sma no e denki te den go du sani, te den go teki sani, èn te san den go du, èn san den wani. Den no e prakseri taki a nagevolgen o de bigi èn a no o kaba. Èn un sabi yorka fyofyo, mi o taigi un sani, wan sani, yorka fyofyo no e kaba. A einde fu wan yorka fyofyo na dede. Ini a bere, wan sama o pai ede. Dan sonten, sonten, dan yorka gwe a baka sabana dan. A sani dati, toch? A wan mama den wroko dati, mensen. A no wan dei wroko of wan wiki wroko. Want omeni sani san yu abi fu du. Sonten yu yere sma e puru blaka. Un puru a blaka. Sonten sortu a yorka blaka dan a puru tu. Sonten sortu a yorka blaka. Bika yu abi fu du wan lo sani, wan lo seremoni, ala sortu seremoni mus kon pasa. Daarom, te wi e si sma e dede, dede, dede go. No, a no gewoon, a no zomaar, a no gewoon. So wi e prakseri, ai, na, na, na. Na san den meki. Na san a famiri meki. A dati e pasa. A dati e pasa, a san a famiri e meki, a so den e pai ete. Yu o prakseri, yu o taki, ma mi no ben de, mi no abi noti fu anga sani dati. Yu o kan no sabi a sani dati, yu no ben de. Sweri no abi a sani dati efu yu no ben de. Efu yu no sabi noti. Solanga yu na famiri, yu o pai ai. A so a de. Solanga yu na famiri, yu o pai, a no trobi. Un sabi te den Mexican, den gangster, den mafias fu Mexican. Te yu du den wan sani of yu furu den lai, san den kon du? A yere, yu e go ini wan dorpu, ala dorpu e kiri ala sma ini a dorpu, toch. A so yorka fyofyo e du. A so bakru e du anga libisama. Solanga yu a famiri, yu klari. Yu e prakseri. Daarom son mi e taki konfo ogri. Konfo no bun. No. Un no mus si en so. Na libisama no bun. No, na libisama e go du sani toch. Na konfo e waka go, e go du sani. Na bakru e waka go e du sani. Na yorka e waka go du sani. Nee. Na unu e go teki en toch. Na unu e du en toch. Dan un kon taki taki yorka no bun, bakru no bun. Konfo no bun. No. A de a unu, a de a leti a unu anu. Leti ini un anu. Dan yu aksi yusrefi, yo, san mi mus du ini a tori disi fu efu yorka fyofyo de na mi tapu? Den gi mi taki ba, taki anga famiri. Waka kon anga den famiri. Efu famiri no wani kon, yu abi fu begi. Yu abi fu begi. Begi te na nana, begi ala den konfo, èn begi na dede. Begi a dede. Dan yu luku san boskopu yu e kisi. Ma na a fasi fa yu begi, yu begi na a lespeki fasi. Te yu begi, dan yu sa luku. Èn dan den konfo fu yusrefi, bika konfo de, konfo no libi. Dan yu aksi den konfo fu yu fa, o fa mi kan waka go doro, fa mi kan libi na a lostu libi san mi wani libi, ma famiri tyari ala den fuka disi kon na mi p'pa tapu, ma mi wawan snapu, san mi e du? Dan sonten, sonten, yu sa kisi piki èn san yu musu du. Dan te yu kisi na piki, dan yu no wakti langa, dan yu opo go du. Dan sonten, sonten nana tata o snapu anga yu, bika nana tata si yu anu krin, ati krin. Dan sonten, sonten kande wan lusu waka kon, san yu kan du fu yusrefi èn fu yu famiri sei, leki efu yu de anga yu abi pikin, dan kande na yorka, na fyofyo dati, wan sani kan du dati a problema dati no waka miti yu. Na sem ini na fodu, na bakru, taki mi taki. Efu, want iniwan konfo, iniwan yorka, iniwan bakru, abi wan bun, abi wan ogri fasi. Na leki wan libisama, wan libisama abi bun, wan libisama abi ogri fasi. Dan efu yu kan kisi na bun fasi fu a yorka fu a bakru, dan sonten, sonten wan kowru kan kon nanga yu. San e suku yepi, san e suku wan sani taki fu abi wan rust, èn abi wan bun fasi, èn abi taki yu nanga san den libisma, yu nanga a yorka fu a bakru, of a fodu, san e pasa fesi, dati a kan abi wan pikin sarati nanga yu. Omdat son leisi den luku suma wani opo fu du san mus du. Èn furu fu famiri, dan alamala e lon gwe taki den kari densrefi heilige, heilige mensen. Heilige mensen, mijn voet. Verstaan? Want pe yu mus waka go, yu no e waka go. Yu e trowe yu sani, èn teki wan tra sma sani, dati sani e bestaan srefi. Èn den sma dati altijd o kosi wi san no de ini den brainwash sani. Mi e taki en brainwash, den brainwash, yu sabi toch, manipulatie sani. Dan den wani taki ala sortu nen, ma wi e libi gi den, gi a nana tata. Ma den no sabi taki, te yu no opo, te yu lon gi wan sani, yu e lon tide. Ma den pikin fu yu san e kon na baka, den mus lon tu. Den o lon tu leki yu, den o de a bruya leki yu. Of yu e taki, neks no e sani nanga mi. Mi no abi no wan sani, neks no e sani nanga mi, de bun. Fa dan? Omdat yu skin, omdat yu e taigi sma yu skin na ati. Ma sonten, sonten den lei no law. Den lei. Na mama lei den lei, taki noti no e sani nanga den. Noti den sani nanga den pikin, na lei den lei. Sonten den pikin de nanga a perki e dringi ala sortu perki san den dringi na skoro, ala sortu sani. Ma den taki den pikin fu den de a bun wai. Un no hori unsrefi a spotu, un no kori unsrefi. Bika un kan kori libisama, ma un no kan kori konfo, un no kan kori nana na tata. Èn dati e psa furu, taki son libisama lobi kori. Den lobi kori. Den leki meki ala sani leki taki den e bun, ala sani noti no e psa nanga den, ala sani e waka bun nanga den. Ma na lei den lei. Na mama lei den lei gi densrefi, ma den prakseri den lei gi a trawan. Ma na gi densrefi den lei. Bika te a yuru doro fu sani mus waka kon, dan yu e si den sama den si, den pikin de a skoro, den e bari, den pikin e feti a leki ogri. Dan te den e feti a leki san de na den tapu. A no de leki san de na den tapu. Dan so yu e si taki wi san e lon, no mus lon, yu no mus lon. Suku wan yepi. Winsi san a nen, suku wan yepi taki a tra generasi no abi problem. No abi problema. Omdat saide, efu yu no e waka, efu yu no e lon, a o de nanga yu, a o de nanga yu, a o de nanga yu, a o de nanga yu famiri, a o de nanga ala sama. Dan te nanga lasi, kaba no de fu en. Te nanga lasi, te nanga a heri famiri kan law. Verstaan? A heri famiri e law. Dan yu e taki, ei, yu no si a famiri, den alamala e law, den alamala e kiri densrefi. A no kiri den e kiri densrefi suma. Yu denki den e waka go teki wan sani nanga densrefi? No. A wan sani taigi yu taki go kiri yusrefi. Ma san nen? San nen? Den mus sabi taki a no wan, a no taki taki wi swaki, a no swaki un swaki. Ma na a denkati san un abi, a na a denki san un abi ini un ede, e meki un so. Èn a sani san un e si, un wani, na makti, wan, luku mi o taigi wan libisma, san wan libisma wani tapu a grontapu? Makti. Makti over wan trawan. Dati na ala sani. Mi wani tranga moro yu. Mi wani sori mi kan du disi nanga yu. Ma na fu san? Fu san? Fu noti. Fu omen langa yu o man du en? A no de fu tego, bika yu musu gwe. Want no wan fu unu kon fu tan fu tego, no wan fu unu. A kon taki a buba kon poti en so. Ma yorka fu yu de fu tego. Ma a buba fu yu no de fu tego. Yu no sabi efu yu o kon a tra leisi kon libisma, of yu o tron wan bon, of yu o tron wan tigri, of yu o tron wan asi, of yu o tron wan, mi no sabi. Nana tata wan sabi. Verstaan? Daarom, a sani fu mi wani, un mus libi en na baka. Yu wani, ma suku fu kisi en wan leti fasi. No suku en bika yu e si taki yu buurvrouw, yu nicht, yu tante, yu omu, yu mati abi. Dan yu wani abi tu. No. A sani dati na mama problem o tyari kon gi yu. Anga yu, den wan san mus kon na baka. Dan yu wani dati? Aksi yusrefi, yu wani dati? Ma san de kaba, de kaba, yu no man lon fu en. Ma no go meki moro. Want efu yu go meki moro, na kon taki wan yorka fu yu de. Dan yu go teki feifi bakru. Yu go teki moro yorka. Dan san e kon, a wan heri stapel. Dati betekent kaba fu en no de moro. Kaba fu en no de moro srefsrefi fa. Dan o fa. Mensen, dati mi wani tyari kon tide kon gi unu na yorka fyofyo. A yorka fyofyo na moro bigi, bigi wan san wi libisama no sabi te a de. Solanga wan konfo no waka kon, wan aisa, wan kabra, wan bakru, wan konfo, nana tata no tyari en kon gi yu, gi wan fu ini a bere. Sonten yu e waka, yu e waka, yu e waka, yu no sabi fa yu e waka. Ma na dati. Daarom a sani de bun san mi o gi unu tide. Bribi ini yusrefi, èn bribi san yu e si, san yu e smeri, te yu e taki, bribi ini en. Yu no man abi degedege. No, no. Yu no man abi degedege baka sani disi. Tapu yusrefi. Bika efu yu abi degedege tapu yusrefi, fa? San no de, san no de, san no de, yu o si sani, yu o yere sani. Ma yu no sabi. Ma te yu de nanga yusrefi, yu o sabi san yu e yere, san yu e si. Èn te yu e taki. Want na taki san yu e taki, yu e lusu sani, no sabi dati no, un no sabi dati no. Sonten, sonten a no yu e taki. Sonten, sonten a konfo e taki. Èn dati na a problema fu unu. Un no e arki unsrefi, un mus arki unsrefi son leisi te un e taki. Want son libisma e taigi den taki, ei, wakti. San mi taki so net? Ei, wakti, mi taki so, mi taki. Ma fa mi taki a sani dati? A no yu. A no yu srefsrefi. Dan te yu yere den taki dati, arki poti yu yesi kaka èn go denki san yu yere, san yu taki. Dan so yu o waka na a pasi san yu abi fu waka. Mensen, mi e bari un odi, lespeki fani, lespeki sakafasi, tapu a dei disi un teki a dei, a ten, a yuru, ala sani, un sidon rustig, kon arki mi, mi e gi un grani, mi e gi un lespeki te na tata. Èn kon mi bari odi even tapu, pardon mensen, tapu YouTube mensen, un alamala dape. Na, odi, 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 Melvin, odi, odi, Celine, Divine, Henry, Willy, Peter, Oom Toy, odi, odi, GL York, odi, odi, Fresco, Oom Tau Baka, KD Games, Letitia, Orlando. Odi, odi, kon mi lon a disi go. Ya, odi, odi, Ernesta, odi, odi, èn Ken Pinto, odi, odi. Èn kon mi go a loktu, dan mi abi dape. Ala den sma san bari odi baka, Welly Koning, Peter. Karen dape na ini Zwolle. Odi, odi, èn J-Rock. Ala sma dape bari odi, lespeki nanga grani nanga san baka tapu YouTube èn tapu Facebook. Kon mi luku efu mi kan hari den nen kon dape even snel, snel. Dan hebben we, pe a sani sa bigin. Ya, Pamela, odi, odi, dape a Fransei. Purple Heart, Henry, odi, odi. En dan hebben we Henna Linger. En Ron Pike, odi, odi. En Ronald, odi, odi. En dan hebben we, odi, odi, dape, san na nen dape. Ramden, odi, odi. En wat is dat? Morman, odi, odi. Vivian, odi, odi. Jamie, odi, odi. Patricia. En we hebben Selita, Alfred, Rachel, Rosita baka, Mr. Jan, odi, odi, sisa, Gracia, Orlando Ford, odi, odi, Rosita again, en Claudia, odi, odi, en dan hebben we Shirley, odi, odi. En dan hebben we Selita, odi, odi, again, Selita, odi, Sonia, odi, odi. Sisa, mi o kari later. En dan hebben we Lisha Prince, dape na Sranan doti, lespeki, lespeki, grani nanga sakafasi. En dan we hebben, oké, Marciano, Bouta, Bouta, odi, odi, Marta, odi, odi, Mr. McCrory, odi, odi, Dr. Gil, odi, odi, Mariska, odi, odi, sisa, mi si yu kari mi tide. Mariska, ik ga je morgen bellen, odi, odi. En dan, oh, san de ape, Melissa Robinson, oh, Robina, odi, odi, Mario, odi, odi. Lespeki, lespeki. Emiana, odi, odi, Nana, odi, odi, Santal, odi, odi, Kember, Ivonne, Milton, Tyson, un ala dape, dape. En dan hebben we Jimmy en Jane, Febo brada dape na Zweden. En dan hebben we, wat is dat? Wat is dat? Terua, odi, odi. En Jim Lawrence, brada dape, odi, odi. En dan hebben we Nita Koning. Un ala sma tapu Facebook, YouTube, san mi no kari nen. Mi e bari un alamala wan bigi odi tapu a sonde bakana disi. 1 maart 2020, mensen, a ten e gwe. Un du san un mus du. Un lafu, un nyan, un dringi, san un abi fu du, un du. Taki a Nana Tata grantangi fu ala sani san un e du, taki den kon fu grantangi ala dei san un e opo dati un e si a dei. Èn te un opo ai, un si a dei, un taki ai, mi si a dei, èn dati mensen. Mensen, mi e bari un alamala wan bigi odi, lespeki, grani nanga sakafasi tapu a dei disi, èn mi lobi un alamala, èn soso grani, soso lespeki. Un abi wan sani mensen, un seni kon gi mi mensen. Èn efu mi, oh, mensen. Efu wan sma de, san e taki na Kromanti of a Kantasi, dan mi e aksi den alamala san abi wan konfo, san den kan kari kon èn taki a tongo, want wan sma ben aksi mi te mi taki a ben leuk, efu tu sma, tu konfo kan kon live èn taki, dan mi e aksi ini wan sma san e taki, winsi Ingi tongo, a no trobi, winsi Kromanti, winsi Apuku, winsi Lowangu, winsi, kon taki so tongo moro de, ala tongo san de, winsi so tongo, efu de fu en, un kan bel mi tra wiki sonde live tapu WhatsApp of tapu Facebook, Dan un tu kan taki na den tongo san un wani, san un kan kari kon, sortu kon fu wan kari kon, dan un kan taki. Èn dan sama san kan yere taki na tu Kromanti of wan Apuku of Loangu of wan Kantasi of wan Apuku of so tongo de moro san mi no sabi ete, Afodu. Want Afodu dati, of wan Grongi de. So tongo de moro, tra tongo de. Ma iniwan tongo, mi e aksi unu, un waka kon, san un wani de, san un wani du, un wani kon taki, dan un e taki, dan sma kan yere unu fa wi e taki tongo. Mensen, ik groet, un abi wan switi dei tapu na sonde disi, mensen. Lespeki nanga grani nanga sakafasi. Èn mi e bari odi gi un alamala tapu na sonde bakadina disi. Mensen, odi, odi, odi.